Ukianerani Sisimiut TV-p aallakaatitaleqqinnissaanut isiginnaarluarisi. Tassa sisamanngornikkut arfineq-marluk qeqqa aallakaatitalissaagut. Akunnerit imaluunniit minutsit 25 iluanni. Massakkullu siullermeernermi aallakaatiteqqaarnissatsinni aasaanerani pisimasut kingumut qivialaarlugit eqqartueqatigilaassaagut, tassa unnuk manna isersimasoraara illoqarfitta ittua borgmesteria Hermann Berthelsen. Taanna sammilaassavarput. Tassa aasaq manna nalunngilarput dronningi tikeraarnikuusoq. Taanna pillugu borgmesterip oqaloqatigilaassavarput qanoq misigisaqarsimanersoq aammalu qanoq arlaatigut dronningi pillugu nutaarsiassaasinnaasunut arlaannik maluginiagaqarsimanersoq. Siullermik tikilluarit, borgmesteri. Qujanarujussuaq. Qanoq ippa, tassa ima paasivarput, kommunimi ilaasortaatillutit massakkut pingajussaa borgmesteri maanga illoqarfitsinnut tikittoq. Taavalu massakkut illit borgmesteriutillutit aappassaa taamatut tikilluaqqussiullutit. Kingullermik takuneraninngaanniit utoqqaliallassimava taanna aallarniutilaartigu? Oqarusunnartorujussuuvoq soorunami tamatta tassunga ingerlagatta. Taamaammat aamma utoqqakasinngornikuugami tupinnanngilluinnaqqissaartumik soorunami malunnarpoq. Aamma tamatta taamaaliartuaarpugut. Tassa dronningi 2004-mi kingullermik Sisimiuniippoq. Taavalu ukioq manna. Taavalu 2000 imaluunniit 1997-imi aamma tamaanngarpoq. Kisiannili aqqutaani allatut ajornartumik niululernikuugami, arlaatigut angerlartariaqalernikuulluni 97-imi. Taamaalillugu taamanikkut Siumut borgmesteriusoq tikeraartorivarput, kunngi umiarsuaa prins Henrik nukappiaasoq naalagaliullugu nuannersorujorujussuuvoq. Taamaammat misigisat tassunga assigiinngitsunik tunngassuteqartartut alutornartupilorujussuupput, taamaammallu aamma nuannaarutigivara taamatut Sisimiut TV-ata aasaq manna pisut pingaarnerpaartaatut ilillugulusooq aasaq manna pisimasut eqqartuerusukkassi aamma qilanaarpunga eqqartuinissannut. Una iluatsillugu eqqariarakku dronningip eqqartoqqippallaalinnginnerani prins Henrik aamma taanna massakkut Danmarkimi aviisini eqqartorneqallattaartarami arlaannik immikkut malugineqalaarniarluni. Kisianni qanoq ippa taamatut tikeraartigalugu? Tassa ullaakkut qulininngaanniit unnuup tungaanut aamma taamatut angalaqatigerujoorlugu aammalu umiarsuaanut pulaareernikuullugu oqaloqatigisorujussuullugulu isumaqarpunga prins Henrik inutsialarujorujorujussuusoq, taamaammat aviisini allaaserineqartarneri ilaannikkut nuanninngitsut tassunga tunngasunik takusaqarsinnaanngilanga ilumut taamaattoqarnersoq. Taamaammat nuannersuinnaavinnik qimasoq aammalu oqaluttuassaq illaatigisassarsiortoq. Kalaallisut oqalukkaluaruni taama isikkoqaannarluni immaqa allaassanngikkaluarpoq kalaaleq. Aamma qujanartuutai uagutsitorluinnaq ittuupput, taamaammat prins Henrik taarusuppara inutsialarujorujorujussuartut aammalu nuannersorujorujussuuvoq. Dronningi soorlu taamatut pisortatigoortumik tikittoqarnialeraangat aaqqissuussaaqqissaartarunarput. Suna tamarmi siumoortumik aaqqissuuareertarunarput. Suu, tassa qaammatit arlallit sioqqullugit nalunaarfigineqartarpugut, siullermik isertuunneqalaartarpoq, piareersarlutali aallartereertarpugut. Taavalu qanilliartuaarnerani aatsaat assigiinngitsut pisussat ammariartuaartittarlugit tassa. Taamaalilluta qaammatit arlallit piareersarparput. Suna tamarmi piareersarneqartarpoq. Brisombueqarfimminngaanniit nalunaarfigineqarnitta kingorna taava piareersarnerit aallartittarput. Assersuutigiinnarlugu ukioq kommunalbestyrelsi ataatsimimmat matoqqasuni nalunaarutigivarput, dronningip maaniinnissaani juulip qeqqani neriuutigalugu tamaaniissasut, taamaalillugu aamma pisunut assigiinngitsut peqataaniassammata. Kisianni taanna aamma avammut saqqummiuteqqusaanani taamaalillugu kommunalbestyrelsermiut peqataasinnaanerat feriarnissaminnut aaqqissuinerannut aamma akornutaannginniassammat, taamatut suliaralugu. Sorparparparpassuusarput, suna tamarmi minutsilersugaava. Aammalu ornittagit assigiinngitsut aamma misissoqqissaarneqartarput. Suna tamarmi pissusissamisut naammassineqarniassammat. Tassami imaanngilaq dronningi patsisigiinnarlugu assigiinngitsorpassuarnik piareersaatit kisimik ingerlanneqartartut. Kisianni aamma dronningi malitseqartarpoq assigiinngitsunik, aviisiliortut qulit missaanniittarput. Taakkulu kukkuallakkutta nalunngilarput, taamaalillugu Sisimiut Qeqqata Kommuniani pitsaanngitsumik allaaserissagaat, taamaammat piareersarnermi Qeqqata Kommuniani sulisut tamarluinnarmik tassunga tunngasumik peqataasut aamma tamakkiisumik piareersaanermi aamma tamaviaartarput. Tassa pitsaanerpaamik takutitsinissaq siunertaasarpoq. Ussassaarut reklami pitsaanerpaaq ilagigamikku dronningi maaniittoq, aammalu taamaalillugu nuannersortai aamma takutikkutsigit. Aviisini pitsaasumik allaaserineqarutta, TV-qarfinni assigiinngitsuni pitsaasunik takutinneqarutta, tassa tamarmik taamatut pitsaasumik kinguneqartarput. Dronningi nammineq kissaateqartarpa? Soorlu paasisarpit imaluunniit atorfilittani aqqutigalugit ingerlattarpai? Soorunami dronningi uagut sianerfigineq ajorpaatigut. Kisianni soorunami atorfilittat aqqutigalugit ingerlanneqartarput taakku. Taavalu uagut nammineq aaqqissuussisarpugut, soorlu kommuni namminneq suna takutikkusunnerlugu. Qeqqata Kommunianut angalaartussanngortoq paasigatsigu taava allaanerulaartunik eqqarsaasersorsimavugut qanortoruna allaanerusumik iliorta. Taava eqqarsaarnitsinni tikissimavarput Qeqqata Kommuniani inuusuttut meeqqat taakkua aallaavigalugit ineriartortitsineq pingaartittorujussuugipput. Aammalu atuilluartuunissamut tunngatillugu suliagut assigiinngitsut 2020 tungaanoortut. Taakkua aamma aallaavigalugit tikeraarnissaat aaqqissorutsigu isumaqarsimavugut tulluarnerpaajusoq. Taamaammat allaanerulaartutut isigivara Qeqqata Kommuniani taamatut tikilluaqqusinerput. Taava aamma una assersuutigiinnarlugu tikilluaqqusinermi aamma imatut aaqqissuussimavarput. Sisimiuni inuusuttumik tikilluaqquneqarpoq umiarsualivimmi naasunik tunineqarluni. Kangaamiuni utoqqarmik, utoqqaanerpaamik tikilluaqquneqarpoq. Taavalu Maniitsumi meeqqamik, meeqqanik tikilluaqquneqarluni. Taamaalillugu assigiinngilaartunik pisoqarniassammat suna tamarmi aamma assigiinnarsuanngoraangat eqqaamasassai immaqa ikinnerulertaramik. Taamaammat neriuutigilluinnarpara takuniakkagut assigiinngitsorpaaluit maani atuilluartuunermik, meeraanermik inuusuttuunermik aallaaveqartut aamma takusimassagai, eqqaamasassamittullu aamma ilanngussimassallugit. Taavalu aamma iluatsitserujorujorujussuarpugut silagik Sisimiuniinnerata nalaani taamaalilluta taanna aallaavigalugu ulloq taanna ingerlapparput. Dronningi taamatut tikeraarnermini ilissi takutikkusutassinnut arlaatigut immikkut maluganiaqarpa, oqaaseqarpa? Tassa soorunami dronningi kikkut tamaasa aamma assigiimmik perusuttarpai aammalu takusani soorunami pillugit nuannaralugu oqaaseqartarpoq. Aamma qunguilalluni oqaaseqaraangat takusinnaavarput ilumoorullugulu nerullugu pigaa taamaalillugu. Taamaammat takusani assigiinngitsorpassuit assut nuannaralugit pivai. Taamaammallu naatsorsuutigivarput maani takusani allanut kommunini allanut naleqqiullugit allaalaarnermi equsumik aaqqissuunneqarnerat maluginiarsimassagaa taannartaa neriuutigilluinnarparput. Soorunami avammut saqqummernissaa ilimananngilaq uani kommuni pitsaanerpaajupput taamatut pisoqarneq ajorpoq. Kisianni sapinngisanit tamaat tamaasa soorunami nuannarisarpai taamaammat una pitsaasumik takutitsinissarput tamatta pingaartartuusoq. Tassa imaappoq ulloq naallu tikeraarpoq. Taamatut oqaatigigaanni. Ullormut pisut assigiinngitsut pingasuuppaat sisamaapput agguataaraanni. Tassa assigiinngitsorpaaluupput, tassa pulaarpagut pulaagassagut assigiinngitsut soorlu assersuutigalugu højskolemi, Taseralimmi, skatertarfimmi, Taseraliup eqqaani inuusuttut ornittagaat SSP, Sanaartornermut Ilinniarfimmi tunngasut taavalu soorlu aamma Nasiffimmi Isikkivik aamma takuniartipparput tassa pingaartissimagatsigu Kalaallit Nunaanni illoqarfiit taamaattumik isikkiviillit ikittuararsuugamik Sisimiullu tamakku ilagimmassuk. Taamaammat tassani qaqqajunna qaavani angalavissaa aamma tassani takutipparput illoqarfik taamaalillugu takuniassammagu aammalu avatangiiserput pinngortitaq minnerunngitsumillu. Aamma soorunami iluatsitsiniartartuugatta assigiinngitsunik anguniakkatsinnik. Taava aamma nipisanut angalanissaanut tunngatillugu aqqutissaa sunaanersoq tappikanngaanniit oqaluttuareerparpara. Tassami nipisanukaruni nalunnginnatsigu itsarsuarnisaarnut tunngasunik, attakorsiornermut tunngasunik soqutigisalerujussuusoq. Aamma immikkut ilisimasalik. Taamaammat tassunga tunngasut, kalaallit kulturitut qanoq tunngasut aamma oqaluttuarineqarput. Aammalu imatut aaqqissuunneqarsimavoq. Immikkut illuinnaqqissaartumik ilisimasalik Nunatta Katersugaasivissuani sulisuunikuusoq Danmarkiminngaanniit maaniippoq. Taavalu umiarsuarmi angalaqatigivaat Nipisanullu ilagalugu. Taava Nipisani uninnganerminni, Nipisat suut, itsarsuaq, suut Kalaallit Nunaannut tunngatillugu iluaqutigisimasai, minnerunngitsumik Sisimiunut tunngatillugu iluaqutigisimasai oqaluttuarisaanitsinnut oqaluttuarivai. Taannalu aamma nunarsuarmioqatigiit eriagisassaannut, illersugassaannut, UNESCO-p aqutaanut massakkut qinnuteqaratta. Taamaalillugu aamma dronningip tikeraarnera patsisaaqataalluni qinnuteqarnitsinni UNESCO-p suliareqqeqqissaartoq, professorikujussaami tamakkuninnga suliaqartut. Taava tassunga atatillugu aningaasaateqarfiit ilaanninngaanniit 2 millioninngaanniit aamma tunisippugut. Tassa dronningip taamaalillugu tikeraarnera aamma tassuuna iluaquserneqareerpoq. Taamaalillugu ukiuni tulliuttuni UNESCO-p eriagisassaanut nunarsuarmioqatigiinnut qinnuteqarnissatsinnut akissaqalerpugut. Tassa Nipisat aasivissuit ataatsimut isigalugu aasakkut kalaallit inuuniutaat, ukiukkullu kalaallit inuuniutaat, inoqarnera tamassuma nunap patsisai taamaalillugit pissavagut. Taanna tupinnanngilluinnaqqissaarpoq. Massakkut nunatsinni taamaattut ataasiinnaavoq, tassalu Ilulissat eqqaani sermimut tunngassuteqartut, taamaammat aamma taanna aapperniarsarivarput. Kisianni taamaakkaluartoq Namminersorlutik Oqartussat aamma suliarivaat Kujataani qallunaatsiaqarfimmut tunngassuteqartut. Kisianni uagut eqqarsariartaaseq malillugu kalaallit aamma aallaavigalugit nunatsinni taamaattoqartariaqartoq. Taamaammat tamakkununnga allaat tunngasut aaqqissuuteqqeqqeqqissaarlugit ingerlanneqarput. Aap. Tassami dronningip tikeraarnerani piffissaq eqqoqqissaarniartartussaagunarpoq immaqa, taamaappa soorlu? Tassa piffissaq eqqoqqissaarniartartussaavoq, soorunami nalunaaqutaq minutsimik qaangilerpaa uanga dronningi oqaluunnavianngilarput tuavi, tuavi. Taamaammat ilaannikkut uninnganerulaartarpoq, ilaannikkullu tuaviornerulaartarluni. Aamma pulaakkagut assigiinngitsut qanoq nassuiaateqartarnersut, taavalu qanoq sivisutigisumik nassuiaateqartarnersut aamma apeqqutaalluinnaqqissaarami. Taamaammat amerlanerpaartigut eqquutikannertarpoq piffissalersornera. Soorunami dronningi ullup ingerlanerani aamma qasuersaalaarsimassaaq. Umiarsuarmi qaaqqusinnginnermi, en time missaani nalunaaqutaq akunnera taava sinnilaarlugu qasuerserpoq soorunami qujanartumik, taamaalillugu unnukkut umiarsuarmi qaaqqusaasugut, takkuppugut, soorlu ulloq naallugu suliaqarsimanngitsoq, qasuereersimalluni taava umiarsuarmi aamma taamaalillugu qaaqqusanik nuannersumik ilassiorpai. Soorlu tikeqqaarnerminngaanniit aamma Taseralimmi ilassaqasitsisimagunarpoq. Naamik, tassa Taseralimmi kommuni qaaqqusisooq. Taava immaqa inuit ilaasa eqqarsaatigisimassavaat soorukua kikkunuku qaaqqusaasut. Maani qaaqqusinitsinni aallaavigisimavagut soorunami kommuni aallaavigalugu. Sisimiut kisianni aamma pingaartissimagut peqatigiiffiit sunniuteqarsorisagut inuiannaq akornanni sulisut tamakkersinnaanngilagut ajoraluartumik. Taavalu aamma assersuutigiinnarlugu aallartitat assigiinngitsut atuarfinninngaanniit aamma meerartaqarpugut, ila taakkuummata aamma assigiinngitsutigut suleqataasut, inuusuttuaqqat akornanni suliniartuusut, innarluutilinnik aamma ilaqarpugut, utoqqarnik aamma ilaqarpugut. Tassa taamaammat assigiinngitsorpaaluit 100 missaanniittussaagamik, tassa taakkua Taseralimmi taamaalillugit qaaqquneqarsimapput. Aamma Taseralimmi erinarsortoqarpoq nuannivissumik Ivinnguaq Bandi erinarsortuliullugu. Taava taassuma saniatigut nipilersornermi ilinniarfimminngaanniit meeqqat aamma nipilersorput. Taava namminneq aamma torrallaavillugu oqalugiarlutik, dronningip inequgingaaramik immaqa pisinnaagaluaruni majuariarluni immaqa inequssuuterujussuassagaluarpai. Minnerunngitsumik prinsinnariup nuannarisorujorujussuuai. Qanoq taakku imminnut prinsinneri taallattariarakku, qanoq akunnerminni qanoq ippasippat soorlu arlaatigut imminnut? Tassa imminnut soorunami oqarfigillattarpoq. Kisianni Immaqa isertuussaqalaarnialeraangami franskisut imminnut oqaluutilertaramik allat tamarmik paasisinnaanngisaat taamaammat nuannersorujussuaq pissuseqarput. Tassa aappariittullu allatullu. Prins Henrik, immikkut aatsaannguaq eqqaalaareeraluarparput, suna taassuma soqutiginerusaqarpa allaanerusunik imaluunniit qanoq? Tassa malunnarpoq soqutigisaat tikeraat takutikkusutaat soqutigisorujussuugaat aammami aatsaajussuaq tikeraartuugunannginnami sumiluunniit. Nunanut assigiinngitsorpassuarnut aamma tikeraartartuupput. Taamaammat uagut soqutigeqqusagut soqutigisartorujussuugaat. Ataatsimut isigalugu taamaappoq. Soorlu dronningi aamma maluginiarpara soorlu taamatut tikeraarnialertillugu suut tamarmik aaqqissuuteqqissaagassanut ilaasartut soorlu iserfissaalu allallu. Maani tamakkua tungaatigut qanoq ippa? Tassa imaluunniit soorunami iserfissat assigiinngitsut eqqarsaatersuutigeqqissaagaat aamma oqaatigissavara soorlu Danmarkimi politiit isertortumik paasiniaasartumik misissuereertarput tikinnginnerini aqqusinerit qanoq takitiginersut minutsilerlugu sukkalisaartussaasimagunarami aalajangersimasumik aammalu qimarnguteriataassagaluarunikku ajortumeeriniartoqaraluarpat aamma periarfissat suna tamaviat misissoqqissaartarpaat taamaammat suna tamarmi eqqarsaatigilluagaalluni ingerlavoq. Angalaarutigerujoorparput Naalakkersuisullu aallartitaa Anda Uldummi assigiinngitsunut qujanartumik aamma silagissorujussuulluni taavalu inuit aqqusinermi saneqqukkaangatsigit tupattarput aalaterpallattarlutillu tikkuartuipallallutillu immaqa ilimaginngeruttorlugu saneqqunneqarnersut kisianni pulaakkagut assigiinngitsut aamma inuppaalussuarnik tassaniittoqartarpoq. Taamaalillunilu aamma nuannersumik taakku tikilluaqquneqartarlutik. Aamma taamatut angalaarnitsinni assigiinngitsunik pisoqartoq soorlu biilip iluani biileqatigerujoorlugu soorlu assigiinngitsut eqqartorujoortarput saniatigut. Soorlu soorunami uanga kommunip soqutigisai. Soorlu assersuutigiinnarlugu ilaa taanna atuilluartuunermut tunngaveqarluni suliaqarneq. Qaqqat iluani naluttarfiliornissamut suliat tunngassuteqartut. Inuusuttut ornittagaasa pitsanngorsarnissaannut tunngasut ilinniarfinnut tunngassuteqartut. Tassa tamakkuarpassuit eqqartorusaartarpagut aamma nuannersorujussuuvoq. Taavalu assersuutigiinnarlugu nuannersuuligisarpaat inuppalaassusiatalu aammalu aatsaajussuaq Kalaallit Nunaanniinnginnerata. Tassa qangaatsiarujorujussuarlu Kalaallit Nunaanniittarpoq. Ippernaqartoq nalunngitsupilupilorujussuuaa. Inuulaavali aatsaajussuaq diamantimik assammiulimmik ippernartaqattaartumik aqqutaani taamatut igalaani takusarpoq. Tupakkaangatta igalaat aseroqinammagu tassa ipperneq ilaanni soorunami kiisisarsimassagami arlatsinnik ilaanni aagasaalaanngualaartarpoq. Kisianni tamakku soqutigivallaanngilagut. Aa, tassa imaappoq ullup ingerlanerani tassami illit oqarnittut aamma alakkakkasi arlaqimmat. Silamiillattaarnera malunnarsimavoq ippernat imaluunniit aamma. Aamma biilip iluani ippernat immaqa qanoq oqassaagut ippernat allatorusuummerlutik. Allatut aalimmik uagut ila inuinnaat aappaluttuuvoq taava qallunaat oqariartaasiat malillugu tamakkua kunngikkormiorasaat tungujortumik aaqartarput taava ippernat soorunami aamma tungujortumik aalimmik immaqa misiliorusullutik biilinut iseqattaaramik kisianni taakkua diamantimik assammiuminik toquttagai taakku aamma aappaluttuusarput soorunami. Kina ippertunerugunarpa? Prins Henrik imaluunniit? Assut uagutsinnillu immaqa soorunami nalusatsinnik atortoqarsimassagamik, tamakkuluunniit eqqarsaatiginngilaq. Aap. Aamma oqartaraluarpugut Sisimiut ippernalerujussuusoq kisianni eqqoriarsinnaavara Sisimiuninngaanniit ippernaqarnerujorujorujussuarmik aamma naammattoorsimassagamik immaqa soqutiginngilaq. Aamma ilaanni naluara taamaattoqariataartarsimanersoq soorlu ilaanni kukkuluttulaarnerit maani soqanngilaq aat imatut arlaannik soorlu qujanartunnguamik illaatsaannguaqarput taanna immaqa ippernakasik. Kukkuluttulaarnerit naamik inuttut nalinginnaasutut tamatta inuusuugatta immaqa soqutigivallaarneq ajorpoq. Immaqa aaqqissuinitsinni kukkulaarnertut immaqa oqaatigineqarsinnaapput ilaannikkut takusaramikku, inuit pingasut pisuttut dronningertaat ajoquteqarpalunnginnersaalluni pisuttoq. Taavalu Prins Henrikkut unalu borgmesteri pitsorluttorujussuusut inuit ingeqqusisartorujussuupput. Taava ataasiarluta takuarput issiavilinngitsoortoqarsimalluni silami ingerlalluta issiavimmi arpaannaq nuussipallattut issiavissuarmi Taseralimillu eqqaanut ilillugu. Tassani programmitsinni siusinaarpallaartuuleriaratta qaaqqusallu siulliullutik isereertussaagamik qaaqqusat. Suli ilaa isaammata tassani kukkulaarpugut ajunngilaq ajunngitsumik. Taava iluatsillugu issiavissualeriarlugu, issiavilipallallugu Taseraliup eqqaa. Taava tassani Taserikkatillu Nalunnguarfiup eqqaani pisut oqaluttuarujoorpakka imaallaat soorluli malunnanngitsumik aamma aaqqissuussatut ilillugu. Taamaammat ilaasa assilisimavaat tamakkua kommunip issiavissuaata bænkiutai aqqusinermiittut arpaliunneqapallattoq, kisianni tassa ajunngilaq, piffissaq una siusinaarpallaartuuleriaratsigu taava imaallaat Taseraliup eqqaani issiavigut oqaluttuarajuarlugillu allat immaqa naatsorsuutiginngisaraluagut oqaluttuarissallutik. Soorlu tassani oqaluttuarivakka naluttarfiliortussaalluta Nalunnguarfiup kujataatungaani qaqqap iluanut aningaasaateqarfiit assigiinngitsut suleqatigiikkut ilaalu ilanngullugu imaallaat isaasalerlugu kukkulaarnerup sukkavallaalaarnitta kingunerivaa aamma oqaluttuagut amerlanerulermata. Aa, takuuk. Qeerlutuumi aamma immaqa takulaarsimassavaat. Tassa soorunami tamakku takuai aamma soorunami tassani oqaluttuarivara qaqutigoortuusut Kalaallit Nunatsinni illoqarfiit angisuut qeqqani iluani uumasoqartartut taamaattunik, kisiannili Sisimiuni ukiut arlalissuanngortut paarilluarigut qeerlutuutigut aammalu oqaluttuamik ilagivaat ilaannikkut meeqqerivinninngaanniit anillutik nattorallit takkukkaangata, taamaalillugit peersinniartaraat nattorallit namminneq qeerlutuutigigamikkit meeqqerivimmiut soorlu taamatut nattoralinnut illersortaraat, taanna aamma quianartorujussuartut tiguneruvoq. Aa, takuuk. Nerisissap tungaatigut ullup ingerlanerani arlaatigut pillerfigilaarnissaanut immikkut kissaateqarpa imaluunniit immikkut maluginiarnikuuisigut suut? Naamik, kissaateqarneq soorunami aamma inuugamik aamma inoqatiminnut ataqqinnittorujussuit taamaammat saalliutigineqartut taakku ataqqinniillutik aamma nerisarpaat. Suna uagut ussertakkatsinninngaanniit amerlanerujorujussuit ussertaramikkit taamaammat tupinnartutut isiginngillat takusinnaavara nerisatik. Taamaammat suna tamaat nerisinnaavaalluunniit ingasammik uiata franskiugami suna tamaat nerisinnaagunarpaa. Suu, tassa taanna ullup ingerlanerani unnuk tikinnginnerani taanna, arlaannik immikkut illit maluginiagaqarpit ullup ingerlanerani? Soorunami. Unnuk tikinnginnerani. Soo aamma sanaartornermut ilinniarfimmi, Kalaallit Nunaat Teknikkimut ilinniarfimmi KTI-miikkatta. Tassani oqaluttuarineqarput assigiinngitsut soorlu siunissamut eqqarsarnerit, Kalaallit Nunaat aamma siuariartortoq. Taamaalillunilu inuusuttortagut aamma ilinniagaqarlutik qaffasinnerusunik annertusigaluttuinnartut, taakkulu uagut sapinngikkigut aamma taamatut ingerlatissallugit. Taannartaa eqqaallattaartarpaat taamaalillugu kalaalliunaat ajunngitsumut ingerlasoq taamaalillugu takusinnaagaat, malugisinnaavara oqaloqatigineratigut. Taamaammat kulturitoqqatsinnut tunngasut uagut maani pivallaanngilagut, siunissamut eqqarsarnerit pivagut, kulturimut tunngasut allat soorunami takutitaqalaarpugut annikitsunnguamik, kisianni siunissamut eqqarsarnerit takutippagut, dronningi, taamaalillugu ukiorpassuit dronningiunermini takuniassammagu Kalaallit Nunaat siuariartortoq, aammalu Kalaallit Nunaat siunissamut eqqarsartoq, aammalu saperata siunissamut eqqarsaatinut takorluukkagut anguniakkagut angussaqqaarigut, taanna maluginiarpara eqqarsaatiminiitikkaa aamma. Taannartaa aamma TV-eqarfinni assigiinngitsuni aallakaatinneqarnerani erserpoq Kalaallit Nunaata siunissaa ernumaginngikkaa, kalaallillu siuariartuinnarnera takusinnaagaa. Suu, tassa aamma angalanermini umiarsuarmini najugaqartarpoq. Umiarsuarmini najugaqarnerminni aamma umiarsuarmini qaaqqusisarput taannalu unnuk pisarpoq. Taanna qanoq immikkut maluginiagassartaqarpa? Tassa umiarsuarmut qaaqquneqartussaagami kisitsisileqqissaarlugu qaammatilli arlallit matuma siorna 90. Uagut ajornartorsiutigisimavarput 90-imut killinnissaq. Kikkut feriassappat, kikkut allaniissappat, taavalu kikkuussappat, isaasalerlugu akimassusii, ataqqinassusii aamma isaasalerlugu aallaavigisussaagatsigu. Assersuutiginnaavillugu saqqarmiulerneqartartut assigiinngitsut, qaffasissutsiminngaanniit aalajangersimasuminngaanniit ammut, taakkua aamma kisissimavagut. Inuttaalu aperisinnaanagit, aasaru juulip qeqqani Sisimiuniissaviit, ila aperisinnaanngilagut assersuutiginnaavillugu maajimi aperisinnaanngilagut taamatut patsisigalugu pasitsaanarseriassaamik susoqarniarnera. Tassa tamakkua malunnanngitsumik misissorusaarsimavagut tamaasa. Tassa peqataasinnaasut allaat amerlanerusaat allaarsisussaallutillu. Taavalu assersuutiginnaavitsigu 90-immiatagut allaarsipput qaaqqusaassallutik. Taavalu 50-iinnaat takkullutik. Ajortorujorujorujussuussagami. Taamaammat taannartaa ajornakusuulaarsimavoq eqqoqqissaartinnissaa anguniarlugu. Taava soorunami umiarsuarmi aamma malunnarpoq tamakku qaaqqusaat ilaat minnerunngitsumik utoqqaanerusut, alutorsartupilupilorujussuusut, aamma isumaqarpunga taanna taamaaliorneq inunnut, inuppassuit assigiinngitsumik aallaaveqaraluarlutik aamma kunngikkormiunut ataqqinninnerminnik takutikkaat. Aamma maluginiarpara ilaatigut soorlu kørestolertoqarami aamma peqataasunik. Taakku aamma immikkut sammivai ornittarlugit. Taamaalillugu ataatungaanukasinngaanniinnami neriffitsinnut. Taamaammat qulaatungaaniinnerani aamma ornittarpaat immikkut pillugit. Tassuunartaatigut ataqqinartorujorujussuarmik kunngikkormiut iliuuseqarput. Tassa tassuunartaatigut malunnarpoq inoqatiminnut aamma ataqqinnittuusut. Soorlu taakku 90-iunissamut tunngassutit, imaappoq 90 ulikkaarpa taava, 90-ioqqissaarpa imannak? Naamik, tassa uagut nalusarpagut kikkut sumiissanersut. Taava 90-ioqqissaarsinnaanngillat eqqoriaannarlugu. Inuit oqarfigisinnaannginnatsigit allaarsisussaagamik, kunngikkormiut pappiaraataanik, taava allaarsigunik, taavalu ilai ajoraluartumik soorunami immaqa piffissaq patsisit assigiinngitsut patsisigalugit aatsaat piffissaq kingulleq atorlugu akisarlutik. Taamaammat nalunartoqartartorujussuuvoq tassa. Annerpaamik 90-iusinnaapput, taavalu 90-iinnaat allaarsisinnaallutik. Nerinermut tunngatillugu, nerinermi arlaannik piumasaqaateqarpat soorlu? Tassa ila nikuilluni ilasseqatigiinnerugami taanna ingilluni nerersuarnerunngilaq. Taamaammat aallertarluta nerisassat assigiinngitsorpaaluit namminneq aallertarlugit imigassat suugaluartulluunniit aamma aaneqarsinnaallutik aamma assersuutiginnaavillugu paajanik mamarinnittut aamma soorunami paajatorsinnaallutik færølinik taasagaat tamakkua kuisittakkat. Taava saqisut assigiinngitsorpaaluit tassa arpasaqattaaginnaavipput, immiartorfigut imaqartinniarsaralugit minnerunngitsumillu puuguttagut aamma imaqartinniarsariinnavillugu nuannersorujussuuvoq. Aamma nuannersoq ilagivaa tassa umiarsualivimmi taamatut aquuteralaat saneqquaannaavikkamik takugaangamikku tunuaneerrattugut kalaallit taava assiliiortorlutik aalaterillutik nuannersupilupilorujussuuvoq inuppalaartorujussuarmik ataqqinnippallaartumillu aamma pissuseqarnera nuannerpoq. Taava qanoq piffissaq killilersimassavaammi soorlu? Soorunami. Unnuaq naasinnaanavianngilaq. Soorunami suna tamarmi aamma nalunaaqutaqarpoq. Tassa imaapput borgmesteri aappaalu siulliullugu ikitippaat aqutamik. Taava aamma tamaasa aniareermata aamma aatsaat borgmesteri aamma aappaalu kingulliullugu anitillugit. Tassa taamatut aaqqissuusseqqissaarpaat. Soorunami kiffanik ulikkaarput qanorluunniit suna tamarmi aaqqissuussaq pitsaasumik inerneqarniassammat. Aamma atuakkamik, prinsinneriup atuakkiaminik tunigaminga ajoraluartumik massakkorluinnaq nassanngilara. Kisianni imaassinnaavoq piareersarsinissinni takutikkiga. Taava tassani aamma Kalaallit Nunaat tunngassuteqartumik taallat kalaallisut Qallunaatut Nunaata franskisullu taalliani atuagaq tunniuppaa. Issialeruttorlunga qaaqquteriataaramiuk kiffaasa ilaannut ikunngalaarinnguaq sunaaffa atuagaq tunniunniaraa prinsinneriup. Taava immikkut soorunami allagartalerlugu aamma tassami tunivaanga. Taavalu aamma nuannersorujussuuvoq nammineq franskisut aamma taallat ilaat atuarpaa nuannersorujussuarmik. Taavalu aapparma nukap kalaallisut aamma prinsinneri taamatut atuffallugit taamatut taallatut. Nuannersorujussuuvoq. Immikkut arlaannik taava saniatigut aamma aliikkusersuisoqalaarluni imaluunniit taakku. Tassa inuppalaaginnaavissuit. Persuarsiorpallaanngikkaluartuni. Tassa piumasamut isaasalerlugu kisianni killilimmik soorunami. Nuannersorujussuuvoq. Aamma soorunami angerlarsimaffigigamikku, ini assigiinngitsut iserfigeqqusaanngillat kisianni iserfigineqarsinnaasut assigiinngitsut aamma kikkunnilluunniit takuniarneqarsinnaapput. Taava taanna unnuk naalermat arlaannik oqartoqarpa tassa imaluunniit nammineq inuit nammineq imminnut aaqqissuussamik taamaatikkiartuaarpaat imaluunniit? Aqutsisuisa ilaat oqarfigivaat erniinnaq aniorassasut, borgmesteritut kingullersaassasoq. Tassa aqutamik ingerlapput, namminneq oqarneq ajorput. Aamma qassit tuusinteriarlutik ilaa taamatut ilassaqatigiinnernik ingerlasaramik, sulisuisa suna tamaat nalunngeqqissaarpaat. Aamma qujanartumik talittarfittaarnikuunerput taamaalilluta Sisimiuni. Aamma nalinginnaanermut niuernermut atortoq tassa aalisarnermut umiarsuarnut takornariartaatinut allanullu aamma imaallaat massakkut kunngikkut umiarsuata Dannebrogip aamma nuannersumik pitsassuarmik inissaqarluartumik aamma taamaalillugu atoqqaartippaa torrallarujussuarlugu. Naggataatigut qujanaqaaq periarfissikkamma oqaatigissavara Rigsombudeqarfimminngaanniit, kunngikkormioqarfinninngaanniit allagarsivugut, oqaatigineqarluni Qeqqata Kommuniani, aammalu soorunami maani Sisimiuni, aamma Kangaamiuni, taavalu aamma soorunami Maniitsumi, taamatut tikeraarsimanerminnut atatillugu peqataasut tamaviussuisa qutsavigivaat, aaqqissuussallu aamma tamaasa nuannaralugit, taamaalillugu aamma innuttaasunut tamanut taanna qujanerat aamma ingerlateqqikkusuppara.